Чурапчы улууһугар 2019 сылтан бу хаарбах туруктаах дьиэттэн дьону көһөрүү анал федеральнай программа иккис этабын үлэтин саҕалаабыта. Бу 22 сылгалы уопсайа улуус үрдүнэн 13 уопсай дьиэ тутулунна, элбэх этээстээх дьиэлэр. Урукку сылларга бу оройуон киинэ Чурапчы нэһилиэнньэтэ кыттар буоллаҕына, билигин биһи 17 нэһилиэкпититтэн 11 нэһилиэк бу программаҕа кытта сылдьар. Билиҥҥи туругунан 311 квартира тутуллан бүтэн, биһи улууспут олохтоохторо 718 улууспут олохтооҕо олорор условията бу программанан тупсарылынна. Билигин бу хаалбыт бириэмэҕэ 22, 23, 24 сылы холбуу ыллахпытына 360 квартираны эбии тутан киллэриэхтээхпит. Билиҥҥи туругунан бу Чурапчы нэһилиэгэр быйылгы сылга бу көрөрбүт курдук биэс этээстээх биэс квартиралаах дьиэ Чурапчы нэһилиэнньэтин килбэйэр киинигэр тутуллан киириэхтээх быйылгы сылга. Маны таһынан Мырыла нэһилиэгэр 16 квартиралаах дьон олорор дьиэтин киллэриэхтээхпит. Бу программанан онон нэһилиэктэр этэрэ буоллахпытына бу Мырыла нэһилиэгин Хахайах учаастагар, Болтоҥо нэһилиэгин Кындал учаастагар, Хадаар, Сылаҥ, Төлөй, Кытаанах, онон бу Чурапчы нэһилиэгэр бу программанан билиҥҥи туругунан бу сэттэ сүүстэн тахса киһи олорор условиятын тупсарбыта үрдээх үчүгэй диэн дьон-сэргэ махтала улахан.